Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Andorang so taula angka ulaonta, tabege ma jolo hata ni Debata, i ma na tarsurat di Jesaya 55 ayat 1. O sude hamu angka na mauas, ro ma hamu tu aek on. Jala hamu angka na so marhepeng, ro ma hamu manuhor, mamonggoli dohot manganhon. Sai ro ma hamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor. Ayo, hai semua orang yang haus, marilah dan minumlah air. Dan hai orang-orang yang mempunyai uang, marilah, terimalah gandum tanpa uang pembeli, dan makanlah juga anggur dan susu tanpa bayaran. I do sahatna. Di hamu angka dongan sahaporseaon, judul ni turpukta on, halak na mauas, orang yang haus. Somal do memang sai didok Tuhan Jesus, Ahu do aek hangoluan i. Jala laos i do na taida digombarhon si Jesaya marhite hata ni Debata di tongatonga ni bangso i gabe songon bangso na mauas. Alai aha naeng dohonon ni si Jesaya taringot tu aek dohot taringot tu halak na mauas? Ia halak na mauas na nigoaran ni si Jesaya di bagasan turpukta on i ma halak na gale, halak na so mardihadiha, halak na memiliki keterbatasan. Aha do aek i? I ma hata ni Debata. Aha do aek i? I ma firman. Alani dipasomal jala didok si Jesaya ro, ro ma hamu angka na mauas, minum hamu aek na so pola martuhor, na so apala dilehon tu hita membebani. Buru tabayangkon di hamu angka dongan sahaporseaon, molo ndang adong aek. Buru tabayangkon hamu angka amang dohot hamu inang, molo mauas hamu. I do umbahen na sai tagoari bahwa dalam hidup kita ini ternyata kurang lebih dari 80% itu membutuhkan air. Molo jolma ndang mangan saminggu ndang pola mate. Tetapi manusia tidak minum satu hari mungkin kelelahan dan mungkin juga sudah pasti akan mengalami dehidrasi, mungkin juga mengalami lemas dan pasti juga akan mungkin ada yang mati. Artinya bahwa orang yang kehausan, orang yang kehausan itu tentu sekali di sana dikatakan, kenapa sering disebut dalam arti na mauas? Karena dalam hidup kita ini adalah membutuhkan air. Jadi orang yang selalu membutuhkan kehidupan tentu akan minum air. Maka dalam tubuh kita ini 80% saya katakanlah air. Aek. Artinya songon i do halak na porsea di Debata, ingkon unggodang do ibana bahwa kehidupan kita ini membutuhkan, arti apa? Asa mangolu i ma hata ni Debata. Simpel do didok si Jesaya, ro ma hamu angka na mauas, minum aek na so martuhor, tidak perlu dengan uang, tidak perlu dengan beban, tidak perlu dengan mengutang. Tapi ala luar biasa Jesaya ma menyatakan, gratis. Alai gratis, alai boasa maol jolma i ro, boasa angka na mauas i ndang olo ro? Kembali kepada kita masing-masing. Kenapa kita ini orang yang haus, tapi kenapa kita tidak pernah minum air dari kelegaan dari Tuhan? Boasa ndang laho hita, ndang ro tu Ibana? Ini menjadi sebuah perenungan. Karena itu firman Tuhan juga adalah diingatkan, air kehidupan itu, firman itu menjadi air kehidupan. Firman itu ialah yang menjadi dasar kita, kehidupan kita. Maka datanglah, ro ma hita. Yesus berkata, "Akulah air kehidupan." nasa na mauas, nasa naung ro jala nasa naung minum marhite hata ni Debata, tung na so tupa mauas, tung na so tupa be ibana gale, tung na so tupa be ibana mate. Kenapa? Karena firman Tuhan Yesus Kristus akan memberi kelegaan, akan memberi kehidupan, akan memberi masa depan. Karena itu, saudara-saudaraku, kita inilah orang yang kehausan, kehausan oleh firman Tuhan. Kita inilah orang yang kelaparan, orang yang sudah terus-menerus butuh air, butuh air, butuh air. Tapi ketika kita sudah hidup di dalam firman Tuhan, maka kita dikenyangkan dengan kelegaan. Hanya firman Tuhan yang bisa membuat kita lega di dalam Tuhan. Amin. Ale Tuhan Debata, ajarhon ma hami Tuhan hataM na baik, asa na mauas hami ro manangihon hataMi. Amin.